Dame na sumurong siyan sa luhut na roha, imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Damang dainang, dongan na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Kita buka Bibeltas yan Matius bidualu, mamuka siyan ayat 20 jalamar haujungan di ayat 27. Matius bidualu ayat 20 rodi ayat 27 asa tajaha marsikat sorin songonoma didok laos tapai hutihut ma dungi bongot maibana tu parau jadi dihuton akasisian nama ibana dungi lo orang di bumi akan parawi jadi didapoton akasisianima ibana disunggulima didokma ale Tuhan urupima namago mahami dungi nama dia Tuhan muhabe hamu lasehe maibana orang hata maluguru tawi alai tarhalomong marohani jolmai akanin nama halak dia doon guru do na do HP alogu nang tawi ido sahat na horas madihita saluhut na horas damang dainang di segasan parngulwo tak adong pangatusion nama dok molo mangihuton Yesus Kristus manang mangihutot Tuhani ala Tuhani pardingga basa jala parasini roha dang buibe nian roha susaat tuhita dang robe nian akahamaulo ni tuhita dang luja biniak kita mangula dang luja pikirata mamikiri akayana kota dang luja hita dinalaho mamikiri aka ari tujuduanon mamikiri dirita hahi pasota doho akana asing na doho adong do pamikirion si songoni laos ditikiro hasusaan ahamadidok dia do HP labana au porsea di Tuhan Yesus dia do tutu holong di Tuhan ni dia boasa mau kutao nakahamaulonon boasa tong humasusa parmuluok saya dong do na mga batyaw dinalaho mulaulaon dinalaho patupahon na dinggan HP songon sohira di pargugoy Tuhan doang ido na maos manang maun taida di bagasan parnguluonon apala sinuay damang dainang na hinaholongan nako matuparaw Tuhan Yesus do akasisian na nako tuparaw na sida dinalaho manaborang pasahaton barita nauli Rapdo sisiani doho Tuhan Yesus alay di tonga-tonga ni tao Tiberiason tao na sopola belga tao na sopola bidang tao na sopola bagas Roma alugu haba-haba nang di balik kumaparawi mabiar si tutua kasih seani mabiar nasida tahutan nasida HP bolo taida siang latar belakang ni si Seanon si Petrus si Jakobus doho si Johannes sanga do nasida nagabe si lului dekke manang pajala dekke jala somaldo tinggal di gijang ni kapal
manang di atas ni tao. Alai ditiki pola mabiar situtu nasida. Artina na di ida nasida, tao na sopola bagas, tao na sopola bidang, tao na sopola belga, alai masa haba-haba na belga, tahutan mabiar situtu nasida. Damang dainang na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus. Makana dong istilah nama dok, molo mardalak kita tigor. Tumagonado mardalan margelok-gelok dalali. Unggudangado halak na celaka di tol, di dalan na tigor. Unggudangado halak modo-hodok. Tarlalap. Maribakon halak na mardalan di dalan na berliku manang na margelok. Mulu di gunungan madapot ton kepayangan. Jarang do kecelakaan di sini. Ala bolas bohapin na moldo bodo supir di sini. Manang nama buah mobil. Ala bolo dalan natigor olo tarlalap. Jala memang manata ida di sini. Dan pola belga tau Tiberias. Alai boya kahamaolo rodisi. Aha dosa sitong nanamasa. Alania hadoi. Damang dainang targoar do sisiani si huton Tuhan Yesus Kristus, rap do nasida di parawi do Tuhan Yesus Kristus, alai dan porsea. Sarupa doi isarana rupa di targoar hita Kristen, alai dan porsea tu Kristus, napunasa Kristeni. Napunasa luhut na natarguar Kristeni. Porseado hita nagabe Tuhani na madongani hita. Makanan hita di madok rapdo sisiani do Tuhan Yesus songoni hita luhut na nasana porsea rapdo do Tuhan Yesus. Rapdo do Tuhan Yesus makana tadok Tuhatai Immanuel. Allah beserta kita. Rapdo hot kita do debata. Dang dao siya kita. Buasa mabiar hita binain niya kanamasa. Buasa mabiar hita. Buasa gabi tahutak kita binahin niya ka persoalan na mekmet. Ala na mekmet situ tuloy. Mekmet do tawi so pala bidang. Jarang do halak tartutuk binain ni batu na belga. Alay binahin ni batu na mekmek do. Jarang do halak tarsilati binahin ni batu na belga. Alay binahin niya kapasir naget na mekmek. Makana dipangido marhite-hite hatao damang dohot dainang. Asa luhut na do nasa parngoluot taon si patadang tatusi sahat di dia doha porseauta. Ujiya do narotu akasisian ni Tuhan Yesus. Diuji de bataha porseon na sida. De bataro na punasa portibion. Sa guru di ibana do nasa natinopana. Ikon uduk jala mangolo itu de batado daduk nasa tinopanay. Molo adi do Tuhani ikon ado. Dang boy gabi asatonga. Manang satonga a. Apalagi tu be. Dang boy muba apalau ni. Makana ganub aka na porseai pesasitong na dinamangi huton Tuhan Yesusi dang marlapatan moloso porsea do di Tuhan Yesus. Jadi bolo adong nuain trik-trik ni jolma. Asa gadi torop halak Kristen di dok rohana. Di pasak maka sembako. Di pasak maka minyak goreng, minyak lepu, minyak bensin, minyak pertalite, meragam maka minyak asam minyak itu narohan. Jadi minyak pelicin maksudi masuk matuhuria ala ni miyakon. Dang sadar na sida dang diatusi dia nabi naenna. Dang murni penginjilan si somoni. Molo mangurupi dongan urupi mat.
sianias ni rohama. Unang gabi, tabain alat tayo dinalaho manugu-nugu ibana gabi Kristen dan polay yan. Alay bolo menginjili kita betapa sahat penginjilan. Gunang mo yang gerakan-gerakan si somoni Kristen. Bolo bercerita kami tulung na muslim pe gudang do na marhacik ni roha. Tiga-tiga tiki hari nam salpu bercerita kami si somoni ma di patu pakadong atta batahe na roha. Hape bolo pinamana pinabaga si harus sisean ni Tuhan Yesus. Naung langsung Tuhan isa diri mengajari, menggurui pasahaton dia dosa sitong na nanidok ni debata. Saat di dia haporseon na. Didok Tuhan ni, hamu aka namar haporseon na mek-mek. Mek-mek dope. Mek-mek pedidok di sisa sitong na nasorong ko haporseon na. Dang nagabi giling daw. Ala nahatan itu hamadok polo adong haporseon mo sa balga ni bijini siarum. Dulu kape boy papindaw mo. Ilo na giling. Ati. Betu ni siarum ni. Saundari berarti polo akasisehano pesa sito na arok kaporseon na. Di pahihot hatan itu hanod dohita asa mangihutot Tuhani ikon porsea. Iko porsea jala di ihuton. Porsea jala di ihuton. Ngarang binoto be lasbohabe pangatusyon ta dan porsea hita alita ihuton. Nauhama ete lapatan. Dan porsea alita ihuton. Isarana rupani berdalan mahita dong dua sipangon. Tuhabira tusiamu, tuhabira tusiamu. Bayang majari-jari 05, siap birang, siap birang. Itu tuh naik siap birang, enam se. Ujungnya tusiamu di mana kan? Alai dang adong, porsea ibana dang pos rohana, dang tuturaon, puhadon, umasusa na ibana ipardadadani. Tutuma, tangi boto imana manang tudia bitujuan ka. Damang dainang nahinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dang nagabi sa halak na mardala kita manopot na sotaboto manang ahas ito potata. Alay na mardala do hita na taboto do isi na madongan ni hita, isi na manugu-nugu hita, jala tu dia hita di buwan. Jalat na tahaporsiyay do na magbuani, pasti tolhas do hita tu, inganan na tatujui. Na tahaporsiyay do. Molo so tahaporsiyay, dang adong lapatan. Do haporsyaw ni amanginan. Dia do lapatan ni haporsyaw ni. Porsyai dang madok Yesus do Tuhan. Dangi porsya. Namadok Kristus do hape Tuhan ni ibana do si pelua. Dangi haporsyaw. Alay namadok ido Yesusi. Namakatidak ko Jesus do ibana disi. Alay haporsyaw ni napasahat to dirina tu nani haporsyaw na. Molo porsya tu Tuhan Yesus pasahat dirim tu ibana. Alu-aluhon nasa parsoryom mo. Pasahat gatukot tu ibana luhud na nasa nasinakapan ni Roham. Jala ikompos do rohat tasaw do bayanon ni Tuhan. Damang dahi ng roha kasisiyani. Ditikiman huwa Tuhan Yesus masa hawa-habay. Modom Tuhani. Modom Tuhan Yesus. Jadi bolo adok didok Tuhan tidak pernah tidurin na. Ya do di parau do sisian na. Nah jadi boha carana asau nang modom Tuhan Yesus di rohata ido na narikot di son. Tabaet Tuhan ni asau nang modom di rohata. Tasungguli bana, tasungguli. Marhite aha manungguli Tuhan, marhite pamujian, marhite tangian, marhite pos ni roha. Tajo guarnai, tangi honon na doi. Alay bolo didok
Dakya dang di BGD batatang yang ni akan nama warna anggoi toho. Na tarpodong petuhani, na marhua petuhani. Alay bolo tajo do warnai tangi honon na. Alana memang ikonima si ula honon ni akan aporsia. Unang sangat tarpodom haporsia utai. Unang sangat tarpodom ikot tasungguli, ikot disungguli do terus. Isi mangula honon kita sadil. Asa boy ganup nasa parngulwotan yang boy torus tarsunggul di aporsiaw. Napatuluhod damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Menak do tawi. Holan didok Tuhan Yesus menak tawi, menak situtuma. Dangadong nasubutang patu-patuhan itu. Sebelga persoalan ni, belga situtu persoalan nama satu akasisiani, belga songo galubbangi. Belga situtu, tahutan situtu. Aha dido akasisiani. Na dido nasida ale Tuhan urupi ma namago mahami. Gudang do halak songoni damang do dainang ro persoalan itorido dirina mate na mau. Itor matonai. Ro moloina songon nas posasa hitna ido masongoni. Juju sude borukku. Edgar naida puri yanak di borukku siap tangan mai. Pancina mabulai di borukku siap pudam mai. Nah. Ate. Akhirnya damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Unang itor gabetadok inama ujungna. Masalah itu bukanlah ujung dari kehidupan, bukan finalnya hidup. Persoalan natadopi di bagasa parngulu tak dangi ujung ni parnguluonon. So marujung ngulu ni naporsea. Amen. Nang marujung. Mangulu hita di portibio rak Kristus, mangulu do musean non. Jadi ahasi sol-solot di sini. Ah nagebe tahu tak kita di sini. Molo porsedo di Tuhan Yesus mau lihat ma Tuhan. Tak kolat di zona rap dohoto. Aler pro di saliling-liling. Longang do halongang do namasa. Longang akan atoropi bolo tabereng di ayat 20 itu isa diri pe naung dibaritahod do itu akan atoro. Tarhalomong rohani jolmai marbinege baritai ate. Halak dia doon guru di ibana do HP alugu nang tawi. Memang guru di Tuhani do luhut na nasa na dong di Portibion. Guru di Tuhani. Jadi molodong pesu Indonesia rawan gempa. Bengkulu rawan gempa, barawap kita hoi. Ate. Rawan ni hormu taburi do jolma. Ate. Batabuma tu boleh di persaulihon. Jala memang dinikmati. Jadi nuaing pedamang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tajo guarni Tuhan diganup nasa parsoryota hamaolod do aka persoalan natadup. Halongan mana masa. Tajo ibana ganup dinasa parngulwota. Tasungguli ibana ganup dinasa rohata nang diluhut na panggulmit ni ngoluta. Halongangani pasauton ni Tuhani. Halongangan na paluahon. Halongangan na panguluhon. Jala halongangani mata lasmi roha. Jala gabi pamujiom ma diganup nasa namarnida. Pamujion parjolo diganup nasa nakorsea. Atong unang bimabiar hita diganup nasa persoalan natadopi di bagasa parngulwota. Manang dia penamasa tajo guarni Tuhan tangi honon na do hita. Alanido didok di Matius 10 ayat 27 alai pitor dipakulingi Yesus manasida din nama pos marohamuna audo unak komabiar. Di ayat pitu didok muse gabe didapoton Yesus manasida laos dijamai huhut madidok hehe mahamu unang mahamu mabiar. Atong biar ni rohai
tanggal masyak kita kana porsea, unang mabiar hita mangunahona kana denggan, ay na dengganido, pasahaton ni debata, unang mabiar hita majoguar ni Tuhan, tangi honon ni debatado ganuk nasa tangiang niya kana porsea. Debata nama masu-masu hita, luhut na nasa na porsea di ibana, luhut na nasa huria na pasahaton dirina tu ibana. Amen martang yakin.